TIC Timor EP halo sosializasaun ba programa ID úniku iha Universidade Oriental Timor Lorosa'e, UNITAL Dili. Sosializasaun ne'e hala'o kinta-feira, loron 20 fulan Outubru, tinan 2022, iha kampu UNITAL Becora, Dili. Programa ID úniku ne'e nia objetivu atu redús problema dadus duplikadu ne'ebé ema hotu enfrenta liuliu iha Timor-Leste. Programa ID úniku ne'e rasik programa husi oitavu Governu Konstitusionál ne'ebé mai husi Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál. Aleinde ne'e, Diretór Interinu TIC, Justo Fernandes hateten, programa ID úniku mós sai fundasaun importante ida atu implementa programa governu eletróniku. Tanba iha ona sékulu 21 ne'ebé ko'alia liu kona-ba teknolojia avansadu, no tempu to'o ona atu Timor-Leste adota teknolojia ida-ne'e. Objetivu prinsipál ba iha eventu ida ohin ne'e, ida-ne'e sosializasaun husi programa ID úniku. Ita hotu hatene katak iha Timor, no mós iha nasaun sira seluk, problema prinsipál maka dadus sira ne'ebé ke duplikadu, hanoin ida-ne'e, la'ós de'it Timor-Leste mak enfrenta ida-ne'e. I ida-ne'e mós, programa ID úniku ne'e mós parte husi programa oitavu Governu Konstitusionál ne'ebé ke mai husi Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál. Reprezentante Reitór UNITAL, Arlindo do Céu Fátima, agradese tebes ba polítiku governu ne'e, tanba kria ona sistema dijitál atu ajuda sosiedade sira. Nu'udar akadémiku simu no suporta prosesu programa ida-ne'e, atu bele hatutan planu no polítika governu ba komunidade sira seluk. Em primeiro lugar, nu'udar parte akadémiku husi Universidade Oriental Timor Lorosa'e, ha'u agradese ba polítika governu nian, tanba bele kria sistema ida-ne'e, hodi fasilita sosiedade tomak. Ha'u hanoin, polítika ida-ne'e, polítika ida ke di'ak, nu'udar akadémiku, suporta ba prosesu programa ida-ne'e. Tanba saida maka akadémiku suporta, tanba polítika ida ne'ebé ke di'ak hodi ajuda ba sosiedade tomak, liuliu iha parte akadémiku, nu'udar parte akadémiku, simu programa ida-ne'e hodi oinsá atu hatutan planu ka polítika governu ba iha komunidade sira seluk. Reportajen Cidália Arpa, Marciana Amaral, Televizaun Timor Post.